Itu biarin aja. Tapi sering-sering dikontrol itunya tuh. Airnya yang bawah, tadi banjir. Nah ini kan kalau banjir. Ya banjir makanya harus dikontrol, dibuang-buangin. Iya, buangnya gimana? Ini nggak bisa ditarik pak. Ada selang kecil ke sini nih. Kecil ada nih. Selang kecil atau kanebo. Dia temperaturnya berapa Mang? Itu aja ya? Bisa ya? Tadi diperas. Itunya tadinya di mana settingnya? Normal. Di normal ya? Iya, normal. Yang dua saya puter aja sama saya cabut tono. Normal ya. Harusnya di normal, tengah-tengah antara warm. Jangan di normal. Tapi terserah deh si bos gimana maunya. Itu tuh tuh. Hah? Itu pembuangan apa tuh? Mana? Deket yang bundar. Oh ini. Oh. Dia kemana larinya? Oh ini cuma ini doang pak. Bukan gebak itu ya? Bukan. Coba tarik yang depannya, tarik, geser, ikut nggak? Ini Oh. masih belum. Ah ikut dia itu, harusnya bolong. Harusnya bolong itu dia. Mana belum? Iya Ini. itu. Oh. Nggak bolong pak. Dia. Wah lumayan itu. Masukin ke sana, masukin satu. Tahan, tangan kiri tahan, sedot. Awas, tahan aja tangan kanannya, takutnya jadi nyedot kan. Sedot, gimana mau turun? Jangan diminum. Belum kena, nah makanya pegang. Nah, enak tadi keminum dia, dingin dia. Hah? Ujung itunya ngampos dia. Itu normal itu puternya. Ini Di bawah normal sama warem, tengah-tengah. tengah kan? Tengah. Nah. Iya.